Selam kızlar, 8-ci Navruz merekeleriniz kutlu olsun. Yine de 8-ci Navruz günü tuğulgan jigitter, tuğan günlerimin adı üşü kutluktayım. Bazar jok. Niye ekes? Şimdi onların da merekesi kutluktak koyuk dey. Ya. 8-ci Navruz kızlarının merekesi, yine de tuğulgan günlerinizden şın jerekten kutluktay ile biz sizlerge konsert veremez. Kızlar, sulu kızlar, netken gajap sulusundar, darhan köngül solusundar. Deyili 4-cü kurs studenti Ermek Galyok'tun orındağında ən. Айтсай болсай. Сөзі қанда? Сөзіне енді келдік. Сен құтықтатсаң. Әлі айтып тұрсың. Әлі айтып тұрсың. Сөзіне енді жетті қой сен. Не деп тұрсың? Дайындалайық та концертке де шақырып дайындап тұр. Енді шақырған екен айтайын деп тұрып қой. Сен жүрсің ба? Жүрсің. Концертке қырылып қаласың ба? Не? Концертімізді ары қарай жалғастырамыз. Алдарыңызда апай айтыңыз. Гүлшат. Гүлшат апайдың оқушысы Ермек Галёктың орындауында фокус. Алдарыңызда өзінің YouTube-тан үйреніп алған өнермен Жақсыгенов Данчо қарсы алыңыздар қошеметпен. Сонымен концертіміз аяқталды. Алдыңызда келе жатқан 9-шы Наурыз мерекесі құтты болсын дейміз сіздерге. Ей, 9-шы Наурыз не емес? Наурыз жоқ. Е. Бір мереке ұйымдастырды. 9-шы мамыр мереке. 9-шы мамыр құтты болсын. Құтты болсын.